voy a leer unos poemas de un libro que acabo de publicar que se llama Sin noticias de libro. El primero se titula que trata de la verdadera vida del autor y sin duda la menos evidente. Tengo una vida secreta en la que he perdido 4 reinos. Cambié caballos por mujeres y esquivé balas con mi nombre. Donde vivo en la caverna de la voz venerable de Cohen, cada vez que pulso play y él me pide que baile hasta que el amor muera. Nunca le conté al capitán Ahab, obsesionado con arponearme, que más allá de este océano llevo otra existencia. No les diré a mis enemigos, afilados como arpones, que mi vida verdadera soy la ballena del día. Este se llama, los títulos son un poco largos, pero bueno, donde ante una falta de originalidad temática, un hombre europeo de mediana edad vuelve a sentir nostalgia del tiempo perdido. No es que me entusiasme el sabor del té azul, pero me encanta el color que tiene. Por eso todas las mañanas, yo soy así, tomo una taza pequeña. Me recuerda al cielo en los charcos, también a la tinta de broma, esa con la que en travesuras infantiles manchaba las ropas de mis amigos que pasaban del enfado al asombro al ver cómo desaparecía. Aún hay veces que tomo la infusión de hierba como si bebiera tinta mágica, como si sus pigmentos a través de la sangre pudieran impregnar mis tejidos para convertirme en una mancha que se fumará a la vista de todos. Es ahí, por un momento, un intervalo de 4 latidos, donde tengo la impresión de regresar a una patria repleta de charcos de lluvia. Charcos que guardaban un cielo que era del color de aquella tinta que tenía el color del té amargo que ahora tomo por las mañanas. Este se llama De lo sucedido a un hombre en una playa que es la de Albarrosa de Valencia. En la playa protejo mi castillo de arena. Con un rastrillo alejo a los cangrejos ermitaños que insisten en asaltar las murallas y hasta he cavado a su alrededor un foso para que no le alcancen las olas. Mas al atardecer, como el olor de las naranjas, llega la música de una verbena. Hipnotizado, relajo los músculos de mi mandíbula y me tumbo a escuchar la canción. Y cuando al cabo de una hora de un día me levanto, ya no miro con los mismos ojos. Entonces lanzo un puñado de arena al aire y mi mano queda vacía. Pero yo no veo el vacío, veo la mano y comprendo cuál es su tesoro. Una patada derribo el castillo más en el aire que nunca y camino hacia las guirnaldas y las bombillas de colores. La gente baila y pisa la arena de tantas inútiles torres. Es la noche de San Juan, es junio, o puede que no lo sea, pero seguro que allí hay alguna chica que hoy quiere bailar conmigo. Este se llama Pequeños trucos y rutinas para regar lo que te quede de espíritu. Hoy ha llovido. El río viene con ramas y hojas, con pequeños tallos de arbustos que arrancó la tormenta. Meto la mano en el agua y contra mi palma se agolpan algunos despojos. El río es todo, el tapiz impuro que queda y la transparencia que se va. Y si sabes eso, ya es algo. Hay dedos que huyen de su hojarasca. Una vida no basta para aprender en qué punto hacer un dique con la mano, pero quedan horas de luz para intentar abrir los dedos lo justo y que se estanquen las hojas y que el agua pase al otro lado y moje las manos, que no sabes cuándo, sin mirar en ti como un río. Y bueno, para terminar, uno que se llama de cómo Bartleby dice una vez más a quien quiera oírlo que preferiría no hacerlo. Silba como si estuvieras contento, como si supieras por fin tu nombre y lo que haces aquí. Como uno de esos escribientes que libran las mismas cédulas que tú y atienden infelices a los que les enseñaron que son privilegiados por no estar muertos. Otros, que dicen los amos, darían lo que fuera por estar en tu lugar, silbando como si te sintieras alegre, dejándose llevar por las horas, huecos, consolándose con poemas como estos. Gracias.